Larişes müzeyinde bulunamız, onıñ odalarından birisinde. Bu müzey, asılda resmiy adı onıñ Qırım tarihiy müzeyi, amma esasını, bu eksponatlarnı Larişes kollektsiyası teşkil ete. Bu müzeyniñ ve bu kollektsiyanı toplağan insan qırımtatarı Güliver Altındır. On yıl Fransiyada yaşadı, sekiz yıl bu kollektsiyanı topladı. Güliver Altın 35 devletten 400 qadar internet auktsionlar yardımınen mına bu bir buçuq biñden ziyade eksponatnı topladı. Beş ay evel, iyül ayında açıldı bu müzey. Bir qaç zal içinde biz biñ qadar eksponatnı köre bilemiz. Bularnıñ içinde pek qıymetli haritalar, Qırım hanlığı, Altın Orda zamanlarını aks ettirgen ve bütünü Avropada yapılğan haritalardır. Eñ eski haritalar on altıncı asırğa aittir. Bular Londonda, Parijde, Amerikada, bilmem, başqa Şveytsariyada çıqqan haritalardır. Soñ derece meraqlı. Daa bir zalımız bar, qırımtatarlarnıñ devletçilik tarihine bağışlanğan. O zalda biz Qırım hanlarınıñ portretlerini köremiz, Geray ailesiniñ azalarınıñ portretlerini köremiz. Episi de olar on altıncı, on yedinci, on sekiz, on doquz asırlarda Avropada yapılğan portretler, gravüralardır, litografiyalardır. Daa neler körmek mümkün anda? Bizim elçilerimizniñ, misal, Şvetsiyağa tap on yedinci asırğa barğan şved posollarımıznıñ, elçilerimizniñ resimlerini körmek mümkün. Pek qıymetli kitaplar kollektsiyası müzeyde buluna. Bular da on altıncı asırdan başlap nice-nice mında tarihçiler, etnograflar, diplomatlar, elçiler Avropadan, Polşadan, Avstriyadan, Şvetsiyadan, Daniyadan kelgen ediler. Olarnıñ kitaplarını da oqumaq mümkün. Bular episi originallar, episi raritet, pek nadir rastkelgen ve Qırımda bu sayıda bu kitaplar bir yerde bulunmay. Daa miniatürlerde körmek mümkün Geraylarımıznı, daa nice bizim alimlerimizniñ eserlerini bulundırğan elyazmalarnı körmek mümkün. On yedinci asırda Londonda çıqqan gazetlerde Qırım hanlığı aqqında malümat oqumaq mümkün. Aynı şu Londonda on sekizinci asırda çıqqan jurnallarda Qırım aqqında oqumaq mümkün. Yani, Bundan ğayrı daa on doquzıncı asırğa ait, endi bu Rusiye zamanında qırımtatarlarnıñ köyleri, şeerleri, qavehaneleri, camileri, medreseleri, mektepleri, yani insanlarnıñ urbaları, qıyafetleri ve ilâhre, ilâhre, bütün bularnı da körmek mümkün. Daa bir zal biz bağışladıq bu cenk maaline. Bu zalda cenk maalinde Qırım köylerinde, qırımtatarlarnıñ ailelerinde, azbarlarında çıqqan fotolarnı körmek mümkün. Ve daa bir zal, bu Rustem ağa Eminovnıñ, bizim belli ressamımıznıñ sürgünlik mevzulı Unutma adlı resimler kollektsiyası. Onı pek çoq bizim qırımtatar Arqadaşlarımız, vatandaşlarımız kördiler, amma bizde bu resimler bir zaldalar, episi bir kollektsiya olaraq sergilene. Yani esas bulardır. Bugün bizde musafirlerimiz oldı, Bizim Qırım leyhası, Bizim Qırım teşkilâtı tarih seyahatları boyunca pek çoq Böyle vatandaşlarımız keldiler, baqtılar, memnün oldılar. Davet etemiz, Qırım tarihınıñ bütün devirlerini, aman-aman, devir-devir, adım-adım, bizim etnik, etnogenez tarihımıznı, devletçiligimizniñ tarihını, sanatımıznıñ tarihını, diplomatiyamıznıñ tarihını, edebiyatımıznıñ tarihını, atta kartografiyasını bu müzeyde körmek mümkün.